Tamién aquí en o cimenterio trobamos este atro molimento. Y ye que este atro molimento ye adedicau a totas esas personas que van estar asesinadas por a dictadura franquista, en os anyos de la guerra civil y en os anyos posteriors. Y ye que aquí asesinaron, o bi ha rechistros de que asesinaron a más de 3500 personas. Los van a fusilar y los van a deixar tiraus por a redolada d'o cimenterio. Y ya en os anyos d'a democracia, pues, se replegaron toz ixos datos y ixos restos y se fació este molimento. Y que de vegadas no te dicen 3500 personas y ye una cifra que no ye guaire fácil de representar. Pero aquí, veyendo totas estas fitas que bi ha pa memoriar a ixa chent, pues te paras cuenta d'a magnitud d'os asesinatos. Asinas que este vídeo ye en a memoria de toz ixos que luitaron por a libertad d'Aragón. U habrás estau astí, e si ixo ye asinas, e si ixo ye asinas. Camines por as mías garras e plegues i carazón.